colher, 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 ante, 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 ante. Síðan, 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 hrópa, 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 hrópa. Renewum. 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 Kór. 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 Leith. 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 Skemmtilega. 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 Höfuðborg. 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 Benda til. Benda til. Benda til. Benda til. Gler. Gler. Önd. Önd. Síðan. Síðan. Hrópa. Hrópa. Renewum. Renewum. Kór. Kór. Leið. Leið. Skemmtilega. Skemmtilega. Höfuðborg. Höfuðborg. Benda til. Benda til. Svæði. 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 Röð. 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 Inni. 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 Samúð. Samúð. Samúð.
Samúð. Blautur. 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 Virðast. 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 Fjársjóður. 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 Póstkort. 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 Meða. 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 Milljónir. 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 Svæði. Svæði. Röð. Röð. Inni. Inni. Samúð. Samúð. Blautur. Blautur. Virðast. Virðast. Fjársjóður. Fjársjóður. Póstkort. Póstkort. Meða. Meða. Milljónir. Milljónir. Hægur. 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 Skófur. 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 Kenna. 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 Mila. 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 Skyndilega. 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 Vísindaleg. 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 Tevja. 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 Hjarta. Hjarta.
Hjarta. Hjarta. Fullkomin. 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 Trúa. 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 Hægur. Hægur. Skófur. Skófur. Kenna. Kenna. Míla. Míla. Skyndilega. Skyndilega. Vísindaleg. Vísindaleg. Tefja. Tefja. Hjarta. Hjarta. Fullkomin. Fullkomin. Trúa. Trúa. Lána. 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 Ski. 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 Tímaritið. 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 Umönnun. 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 Prósent. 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 Rólegur. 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 Meðlimur. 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 Tre. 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 Mursten. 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 Bráð. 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 Lána. Lána. Ský. Ský. Tímaritið.
Tímaritið. Umönnun. Umönnun. Prósent. Prósent. Rólegur. Rólegur. Meðlimur. Meðlimur. Tré. Tré. Múrsteinn. Múrsteinn. Bráð. Bráð. Stutt. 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 Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Hækka. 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 Pita. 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 Verkfall. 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 Trommur. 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 Rifja. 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 Dagatal. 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 Heiðursmaður. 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 Samskipti. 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 Stutt. Stutt. Í staðinn. Í staðinn. Hækka. Hækka. Bíta. Bíta. Verkfall. Verkfall. Trommur. Trommur. Rifja. Rifja. Dagatal. Dagatal. Heiðursmaður. Heiðursmaður. Samskipti. Samskipti.
Munur. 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 Þögn. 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 Fallara. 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 Enda. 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 Ytri. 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 Turn. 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 Áhrifa mikill. Áhrifa mikill. Áhrifa mikill. Áhrifa mikill. Rigning. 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 Góðgerðarstarf. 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 Ein leið. Ein leið. Ein leið. Ein leið. Munur. Munur. Þögn. Þögn. Fallara. Fallara. Enda. Enda. Ytri. Ytri. Turn. Turn. Áhrifa mikill. Áhrifa mikill. Rigning. Rigning. Góðgerðarstarf. Góðgerðarstarf. Ein leið. Ein leið. Menning. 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 Jörð. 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 Veski. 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 Austur. Austur. Austur.
Östur. Veggfóður. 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 Orka. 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 Belti. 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 Ennþá. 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 Gangstétt. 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 Bjarla. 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 Menning. Menning. Jörð. Jörð. Veski. Veski. Austur. Austur. Veggfóður. Veggfóður. Orka. Orka. Belti. Belti. Ennþá. Ennþá. Gangstétt. Gangstétt. Bjarla. Bjarla. Dýfa. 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 Rött. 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 Måla. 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 Strax. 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 Dalur. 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 Gleðinlegur. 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 Meðaltal. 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 Bambus. Bambus.
Bambus. Bambus. Bleikur. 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 Diva. Diva. Rött. Rött. Måla. Måla. Strax. Strax. Dalur. Dalur. Gleðinlegur. Gleðinlegur. Meðaltal. Meðaltal. Bambus. Bambus. Bleikur. Bleikur. Sent. Sent. Hringrás. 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 Rust. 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 Kera. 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 Þjálfari. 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 Sérstniðin. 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 Ótrúlegt. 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 Tapa. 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 Vegna. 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 Námskeið. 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 Show. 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 Hringrás. Hringrás. Rust. Rust. Kæra.
Keira. Þjálfari. Þjálfari. Sérstniðin. Sérstniðin. Ótrúlegt. Ótrúlegt. Tapa. Tapa. Vegna. Vegna. Námskeið. Námskeið. Sjó. Sjó. Guð. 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 Fjórðungur. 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 Stöð. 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 Brána. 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 Banka. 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 Píramída. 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 Kjúklingur. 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 Vængur. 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 Stöng. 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 Gjöf. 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 Guð. Guð. Fjórðungur. Fjórðungur. Stöð. Stöð. Brána. Brána. Banka. Banka. Píramída. Píramída. Kjúklingur. Kjúklingur. Vængur. Vængur. Stöng. Stöng. Gjöf. Gjöf.
flóð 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 stormur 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 mannfjöldi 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 aðdáandi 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 Busta. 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 Telja. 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 Leiðtogafundi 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 Hvorki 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 Flóð Flóð Stormur Stormur Mannfjöldi Mannfjöldi Aðdáandi Aðdáandi Busta. Busta. Telja. Telja. Leiðtogafundi. Leiðtogafundi. Hvorki. Hvorki. Mistakast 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 tilraun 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 Elskaðir. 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 Núverandi. Núverandi. Núverandi.
Núverandi. Silfur. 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 Endurnotkun. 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 Kostnaður. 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 Draugur. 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 Ráðgáta. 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 Sannarlega. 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 Mistakast. Mistakast. Tilraun. Tilraun. Elskaðir. Elskaðir. Núverandi. Núverandi. Silfur. Silfur. Endurnotkun. Endurnotkun. Kostnaður. Kostnaður. Draugur. Draugur. Ráðgáta. Ráðgáta. Sannarlega. Sannarlega. Hlut. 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 Hraði. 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 Fauna. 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 Gröf. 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 Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Bakari. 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 Mínus. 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 Baðherbergi. Baðherbergi.
Baðherbergi. Baðherbergi. Framleiða. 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 Reiðu fé. Reiðu fé. Reiðu fé. Reiðu fé. Hlut. Hlut. Hraði. Hraði. Fána. Fána. Gröf. Gröf. Í uppnámi. Í uppnámi. Bakari. Bakari. Mínus. Mínus. Baðherbergi. Baðherbergi. Framleiða. Framleiða. Reiðu fé. Reiðu fé. Avenue. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Brenna. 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 Krukku. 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 Hjálm. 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 Dýrst. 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 Beta. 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 Ýttu á. Ýttu á. Ýttu á. Ýttu á. Aska. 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 Keðja. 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 Avenue. Avenue. Nú þegar. Nú þegar. Brenna.
Brenna. Krukku. Krukku. Hjálm. Hjálm. Dýrst. Dýrst. Beita. Beita. Íttu á. Íttu á. Aska. Aska. Keðja. Keðja. Fagna. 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 Flugfélag. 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 Hreyfing. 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 Heiðarleiki. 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 Skýrsla. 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 Átak. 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 Fótbolti. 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 Andaðu. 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 Keppni. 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 Hér að neðan. Hér að neðan. Hér að neðan. Hér að neðan. Fagna. Fagna. Flugfélag. Flugfélag. Hreyfing. Hreyfing. Heiðarleiki. Heiðarleiki. Skýrsla. Skýrsla. Átak. Átak. Fótbolti. Fótbolti. Andaðu. Andaðu. Keppni. Keppni. Hér að neðan. Hér að neðan.
Keisari. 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 Alþjóðlegt. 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 Hvergi. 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 Búast. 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 Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Segura. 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 Biðja. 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 Vaskur. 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 Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Sauðfé. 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 Keisari. Keisari. Alþjóðlegt. Alþjóðlegt. Hvergi. Hvergi. Búast. Búast. Átta sig á. Átta sig á. Sigra. Sigra. Biðja. Biðja. Vaskur. Vaskur. Halda áfram. Halda áfram. Sauðfé. Sauðfé. Klárt. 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 Mið. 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 Flucht. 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 Tvi. Tvi. Tvi.
Tví. Mæla. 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 Frí. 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 Skrifstofa. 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 Óhreint. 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 Veltu. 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 Hvenær sem er. Hvenær sem er. Hvenær sem er. Hvenær sem er. Klárt. Klárt. Mið. Mið. Flucht. Flucht. Tví. Tví. Mæla. Mæla. Frí. Frí. Skrifstofa. Skrifstofa. Óhreint. Óhreint. Veltu. Veltu. Hvenær sem er. Hvenær sem er. Álfur. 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 Gras. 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 Frelsi. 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 Alltaf. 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 Au. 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 Frjósum. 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 Uppskeru. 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 Stela. Stela.
Stela. Stela. Vista. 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 Kiera. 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 Olvur. Olvur. Gras. Gras. Frelsi. Frelsi. Alltaf. Alltaf. Á. Á. Frjósum. Frjósum. Uppskeru. Uppskeru. Stela. Stela. Vista. Vista. Gera. Gera. Hugur. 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 Árstíð. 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 Fortjöld. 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 Styttu. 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 Ís. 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 Lágt. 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 Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Hlutfall. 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 Tilgangur. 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 Endurvinna. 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 Hugur. Hugur. Árstíð. Árstíð. Fortjöld.
Fortjald. Styttu. Styttu. Ís. Ís. Látt. Látt. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Hlutfall. Hlutfall. Tilgangur. Tilgangur. Endurvinna. Endurvinna. Tækni. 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 Kvöldmatur. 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 Tónlistarmaður. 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 Skáldskapur. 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 Lögfræðingur. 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 Dómi. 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 Ráðlerkja. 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 Skrifborð. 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 Verða. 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 Stíl. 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 Tækni. Tækni. Kvöldmatur. Kvöldmatur. Tónlistarmaður. Tónlistarmaður. Skáldskapur. Skáldskapur. Lögfræðingur. Lögfræðingur. Dómi. Dómi. Ráðlerkja. Ráðlerkja. Skrifborð. Skrifborð. Verða. Verða. Stíl. Stíl.
Langt. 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 Hverfa. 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 Skipun. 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 Aftur. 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 Dýfa. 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 Bekkjarfélagi. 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 Meðal. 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 Klassískur. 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 Skipulag. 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 Hitastig. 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 Langt. Langt. Hverfa. Hverfa. Skipun. Skipun. Aftur. Aftur. Dýfa. Dýfa. Bekkjarfélagi. Bekkjarfélagi. Meðal. Meðal. Klassískur. Klassískur. Skipulag. Skipulag. Hitastig. Hitastig. Framkvæma. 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 Leiða. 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 Mynd. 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 Eigandi. Eigandi. Eigandi.
Eigandi. Fangelsi. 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 Vissulega. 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 Skemmtun. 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 Leyfa. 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 Undra. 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 Ásamt. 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 Framkvæma. Framkvæma. Leiða. Leiða. Mynd. Mynd. Eigandi. Eigandi. Fangelsi. Fangelsi. Vissulega. Vissulega. Skemmtun. Skemmtun. Leyfa. Leyfa. Undra. Undra. Ásamt. Ásamt. Gráðugur. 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 Blindur. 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 Skin. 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 Allen. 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 Tho. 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 Reglulega. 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 Manna. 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 Orsök. Orsök.
Orsök. Orsök. Titill. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Gráðugur. Gráðugur. Blindur. Blindur. Skin. Skin. Alin. Alin. Þó. Þó. Reglulega. Reglulega. Manna. Manna. Orsök. Orsök. Títill. Títill. Annað hvort. Annað hvort. Auka. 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 Breiður. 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 Sofandi. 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 Hestur. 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 Niðurstaða. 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 Uppspretta. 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 Athuga. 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 Kennari. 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 Spegill. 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 Vestur. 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 Auka. Auka. Breiður. Breiður. Sofandi.
Sofandi. Hestur. Hestur. Niðurstaða. Niðurstaða. Uppspretta. Uppspretta. Athuga. Athuga. Kennari. Kennari. Spegill. Spegill. Vestur. Vestur. Stúdíó. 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 Mikið. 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 Útsýni. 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 Einhverstaðar. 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 Bjóða. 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 Aðskilja. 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 Hraður. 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 Vindur. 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 Skipstjóri. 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 Einmana. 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 Stúdíó. Stúdíó. Mikið. Mikið. Útsýni. Útsýni. Einhverstaðar. Einhverstaðar. Bjóða. Bjóða. Aðskilja. Aðskilja. Hraður. Hraður. Vindur. Vindur. Skipstjóri. Skipstjóri. Einmana. Einmana.
Fylla. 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 Vináttu. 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 Leiðtogi. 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 Ræðu. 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 Ákveða. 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 Cross. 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 Svan. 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 Sjálfstæði. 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 Heiðarlegur. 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 Byssu. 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 Fylla. Fylla. Vináttu. Vináttu. Leiðtogi. Leiðtogi. Ræðu. Ræðu. Ákveða. Ákveða. Kross. Kross. Svan. Svan. Sjálfstæði. Sjálfstæði. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Byssu. Byssu. Sal. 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 Bókasafn. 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 Erlendis. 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 Efni. Efni. Efni.
Efni. Til. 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 Tökling. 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 Flugvél. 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 Fylgja. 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 Hált. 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 Haf. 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 Sal. Sal. Bókasafn. Bókasafn. Erlendis. Erlendis. Efni. Efni. Til. Til. Tökling. Tökling. Flugvél. Flugvél. Fylgja. Fylgja. Hált. Hált. Haf. Haf. Hefðbundin. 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 Eyðileggja. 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 Hliðið. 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 Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Hörmung. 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 Einfalt. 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 Forn. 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 Ita. Ita.
Ita. Ita. Neita. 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 Tól. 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 Hefðbundin. Hefðbundin. Eyðileggja. Eyðileggja. Hliðið. Hliðið. Skiptast á. Skiptast á. Hörmung. Hörmung. Einfalt. Einfalt. Ford. Ford. Ita. Ita. Neita. Neita. Tól. Tól. Sime. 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 Paga. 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 Yarda. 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 Festi. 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 Metra. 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 Vöxtur. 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 Leiðari. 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 Framtíð. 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 Vel. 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 Visku. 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 Sími. Sími. Baka. Baka. Jarða.
Jarða. Festi. Festi. Metra. Metra. Vöxtur. Vöxtur. Leiðari. Leiðari. Framtíð. Framtíð. Vel. Vel. Visku. Visku. Sérstakt. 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 Þakka. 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 Athöp. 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 Æðislegt. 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 Þungur. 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 Tungumál. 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 Setning. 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 Dómari. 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 KM. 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 Vitur. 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 Sérstakt. Sérstakt. Þakka. Þakka. Athöp. Athöp. Æðislegt. Æðislegt. Þungur. Þungur. Tungumál. Tungumál. Setning. Setning. Dómari. Dómari. KM. KM. Vitur. Vitur.
Nema. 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 Halda. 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 Dýrmætur. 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 Lest. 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 Jarðskjálfti. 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 Setningu. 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 Keks. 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 Raflaða. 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 Bankaðu á. Bankaðu á. Bankaðu á. Bankaðu á. Blása. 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 Nema. Nema. Halda. Halda. Dýrmætur. Dýrmætur. Lest. Lest. Jarðskjálfti. Jarðskjálfti. Setningu. Setningu. Kex. Kex. Raflaða. Raflaða. Bankaðu á. Bankaðu á. Blása. Blása. Brútt. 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 Flugvöllur. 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 Norður. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum.
Í gegnum. Fáir. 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 Skíði. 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 Átt. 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 Ljúga. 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 Hótel. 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 Heila. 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 Brút. Brút. Flugvöllur. Flugvöllur. Norður. Norður. Í gegnum. Í gegnum. Fáir. Fáir. Skíði. Skíði. Átt. Átt. Ljúga. Ljúga. Hótel. Hótel. Heila. Heila. Heppni. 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 Meðan. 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 Grínisti. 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 Hæll. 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 Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Fast. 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 Varla. Varla.
Varla. Varla. Borga. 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 Áhrif. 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 Heppni. Heppni. Meðan. Meðan. Grínisti. Grínisti. Heill. Heill. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Fest. Fest. Varla. Varla. Borga. Borga. Áhrif. Áhrif. Saga. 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 Svindla. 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 Umslag. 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 Menga. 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 Reynsla. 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 Kaffihús. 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 Björt. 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 Hoppa. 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 Snjallt. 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 Öld. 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 Saga. Saga. Svindla. Svindla. Umslag.
Umslag. Menga. Menga. Reynsla. Reynsla. Kaffihús. Kaffihús. Björt. Björt. Hoppa. Hoppa. Snjallt. Snjallt. Öld. Öld. Venda. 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 Kerfi. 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 Almennt. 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 Formi. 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 Þóta. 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 Útlendingur. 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 Fara. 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 Pennavinur. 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 Gósið. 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 Ljótt. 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 Venda. Venda. Kerfi. Kerfi. Almennt. Almennt. Formi. Formi. Þóta. Þóta. Útlendingur. Útlendingur. Fara. Fara. Pennavinur. Pennavinur. Gósið. Gósið. Ljótt. Ljótt.
Olusk. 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 Utskira. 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 Demantur. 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 Suðurhluta. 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 Skrýmsli. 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 Svipað. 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 Þunglindi. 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 Öfund. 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 Leikhús. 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 Mataræði. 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 Olusk. Olusk. Útskýra. Útskýra. Demantur. Demantur. Suðurhluta. Suðurhluta. Skrýmsli. Skrýmsli. Svipað. Svipað. Þunglindi. Þunglindi. Öfund. Öfund. Leikhús. Leikhús. Mataræði. Mataræði. Samfélag. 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 Skammast sín. Skammast sín. Skammast sín. Vinna. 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 Erfitt. Erfitt. Erfitt.
Erfitt. Borgarstjóri. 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 Fjarlægð. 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 Sterkan. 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 Spilla. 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 Herra. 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 Þjófur. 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 Samfélag. Samfélag. Skammast sín. Skammast sín. Vinna. Vinna. Erfitt. Erfitt. Borgarstjóri. Borgarstjóri. Fjarlægð. Fjarlægð. Sterkan. Sterkan. Spilla. Spilla. Herra. Herra. Þjófur. Þjófur. Slys. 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 Umferð. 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 Tegund. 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 Byrja. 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 Ríkisborgari. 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 Heimurinn. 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 Skoðun. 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 Stigi. Stigi.
Stigi. Stigi. Léttvæg. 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 Heil. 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 Slys. Slys. Umferð. Umferð. Tegund. Tegund. Byrja. Byrja. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Heimurinn. Heimurinn. Skoðun. Skoðun. Stigi. Stigi. Léttvæg. Léttvæg. Heil. Heil. Máttur. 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 Flug. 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 Klientur. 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 Borð. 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 Lúa. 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 Vandræði. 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 Fyrirgefa. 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 Þótt. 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 Mótmæla. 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 Fyrir utan. Fyrir utan. Fyrir utan. Fyrir utan. Máttur. Máttur. Flug. Flug. Klientur.
Klíantur. Borð. Borð. Lúa. Lúa. Vandræði. Vandræði. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Þótt. Þótt. Mótmæla. Mótmæla. Fyrir utan. Fyrir utan. Heilsa. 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 Bundin. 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 Þreyttur. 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 Stríð. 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 Flytjanlegur. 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 Strönd. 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 Frekar. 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 Fitu. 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 Myndarlegur. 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 Vekkur. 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 Heilsa. Heilsa. Bundin. Bundin. Þreyttur. Þreyttur. Stríð. Stríð. Flytjanlegur. Flytjanlegur. Strönd. Strönd. Frekar. Frekar. Fitu. Fitu. Myndarlegur. Myndarlegur. Vekkur. Vekkur.
Byggir. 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 Veðurfar. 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 Staðreynd. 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 Aðgerð. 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 Armur. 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 Bátur. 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 Sjúklingur. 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 Uppgötva. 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 Grár. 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 Sæti. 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 Byggir. Byggir. Veðurfar. Veðurfar. Staðreynd. Staðreynd. Aðgerð. Aðgerð. Armur. Armur. Bátur. Bátur. Sjúklingur. Sjúklingur. Uppgötva. Uppgötva. Grár. Grár. Sæti. Sæti.